An is tá me cainte Loretta ní choirín an tOifigeach Forbartha le Feachtas Loretta constatio. Tá mé go maithegus de héin Darran. A tá carlár go maigad. Loretta an féidir a ancient dún céhíad Feachtas cána buníoach an agriocht agus caríonn obair dhéanann sibh a Cinnte Darran, bunú Feachtas sa bblion 1980 chun an Gaeilge chur cin céine meas na daoine ága agus chun codúla na orbit farsanta agus socialta agus is ball agriochta Feachtas de choirle náisiúnta na nág fásta. Sin níor riscom go sibh mar bháil de choirla na nó sin go híach. Tá sibh lunthe sráid an dáma tábid an seo nniu. An féidir a ancient dún céhhéid ibrí láimseir atá guibh agus céhhéid club atá guibh. Well, mis sin tain dinge talán amsre ó ní go dí chuig agus an sin darnáid na hamantas na club na sníthe agus tá ífinnig donnacha in seo go páirt amsre agus tá níonar daoine agin ag an cáiste cumáid obair an go Jónach. Maidir leis na clubbanna tá seating a dhéag sa club Óg-ghluaiseacht a dailach agus táid taréis club nua a bhainniu ga bhíohing a bhaile rigan agus tá trotha daoine agus sa club sin inis. Tá sé go híntaach go bhfuil club a gcuibh i dabhlacht mar tá Gaeilge sa ceantar sin le blianta agus anis tá Gaeilge Maile Brigé nach bhfuil? Tá Gaeilge sin na mara bhaile rigan agus caiimara go muirmid an codú ón príomhidin sin ife nuair tháinig an smínte doing club Óg-ghluaiseachtas a thosnúin sin agus tu go láirdan na daltaí ag teacht ón Gaelscoil sin fásta. Seo agus níl siad ach scóil nniu ní duscail sé ach an bblionn se caite, so níl siad ach sa dara blion nach bhfuil? Ie, sin ach tá géir go hinnta gláfa fásta agus na daltaí bhínig an club sé Gaeilge amháin a bíonn siad ag glóir agus bunaigh siad ansalt salta as go deo. Cé nach bhfuil a gá club a gcuibh faoi láthair an bhfuil sibh i gcónaí ag dul I dro níos mó a bhunú le? Cinnte Darran, cinnte tá súlagin club eile a bhunú inis a mí anger ach ní mé géirí mór na rá faúide sin go fáil sa béar teachtarrás mí anger chun agla bhile dhéanú lom faúide an trúthe club. Dúirt tú faoi Gaeilge na mara an sin. An nubraíonn sibh I gcóir leis na Gaeilge go generalta agus an dóí leat go méid níos mó cumanán margheall dulchulcín na Gaeilge. Cinnte mar hampla dailech inis Gaeilge an Phríora fuairmuid go leor daltaí sin agus ceann na príomh ceannairí atá agin maití de hall tá siise mar múintear Gaeilge sin Phríora agus gáil sa tanta fásta tá ceannairí agin sin Sarah Rannoch a tá múintearn sin agus táid ag obair le Gaeilge sin Phríora mar luú me leat cumáid chun níos mó daltaí al go chun club a dailech so is codú ionach agus is ionach mar táid ná obair le chéile. Agus cén sais imachtaí a míonn ar siúlann sa club an seo? Mar hampla bíon Labhair Darran Mac agin gath luúin sa club a dailech a léon an tainghaid tan chalín na dhéanann an Labhair Darran Mac sin agus na cóla tací nó sprí Johnimiid go leor áling táid a clachtú hána féin le haid seachtain na Gaeilge agus in sin níos móna níl seachtain a heng bhí Birch Club bhí si páirteach le Sléit na Háige. Jimmy mu sléip na Háige agus sin bíonn sin ag rochas na Gaeilge. Ach inis sé chois na bhín a bhín ag eagrú an tamach sin ach tá sé páirt arachtas na Gaeilge agus bhí trílád an scoiththuging ó bhí mu híos dromraí a chois na bhíon bhí amachtaíorsúlann sin agus an sin bhí tubplúa ag na ag ágagraí se le saionad chopsach le Fí Valley agus an sin críomhní mu thuús an Jardín an sin agus bhí an banna ceáil seoling sa Austin City West agus bhí na daoine ága le glas a siús agus bunne sport agus spríos ag dasa le seoling. Agus cé com minic is a buúlan na clubban le chéile? Well, is a cáint faúda na club na lig. Well, an sin an imachtas smó nó Sléip na Háige gatha le bhbliain buúlan ógras College na bhíon spolóidir agus Feachtas le chéile. Agus na gá grúpi áitiúil atá bhfuil? Má dénge bé sé le buúla le chéile inis le haia cóisian an nolach
agus na cluban na héine dhéanann san roinú sin, so fao láthair tá siad deanú socraí a go déta siad a geirí dhéanú. Agus tá banan deirfing go manan siad an tanna fásá manan? Bungin siad ansoltas, agus nulas ag an rud faúda mar hapla daoine ága nach mína glóirt an Gaeilge sáile agus nuair táisiad ar scáil cai siad de lóirt ag an rud faúdas na clubanna táisiad ná na Gaeilge lóirt agus spríomh acu. Tá Feachtas Óg-ghluaiseacht cosla gahall Óg-ghluaiseacht agus deanimiid na rudaí dhéanann Óg-ghluaiseacht ach an taimhde fearna go leormuid Gaeilge. Agus tá sim gom go pásanta mar hapla I gcósaí ratha a mí éon dispóireachtaí nó a lehéad faoi ábhar mhór. Well is ag tamid gobar sin fi láthair mar geall nachil mé héanaach tasní sa fos le gáhí agus san na gá club seánna bhaine ach maihan seo bé cinse bé meidir garcaiste ar na díosbreachta bhéir siú le Gaeilge agus rudí mar sin. Mu dingeir bí an mhíonn sin a ggéisteigling agus má tá spéis acu bhí na Canara a club Dailach nó a club bailile Bhrigan is tuis ionach é chu takeíocht ail agus cumáile sin chuirmuid cuasa tréinal ar fáil fásta mí aingir do aon dinge a bhí geirí a bhé mar Canaras na club na Feachtas agus níl agah a dhéanú ach rifasta gur thuiging ag álas ag feachtas.caí. Agus just mar geall dos sunní teagháil go generalta cad éon si vigilín tágah an seola? Tá sé www.feachtas.caí. Ok, Loretta go míle maigad. Go míle maigad hain.